Assalamualaikum guys, hari ini saya berburu belibis di daerah Sepunggur. Mudahan nggak hujan harinya, udah pada mendung. Mudahan poin hari ini tuh di tengah tuh banyak guys, sedang nongkrong. Saya persiapan dulu guys. Guys, di tengah ada guys, ada banyak guys tuh dua. Di sana juga di ujung lagi berenang guys. Dan ada poin hari ini guys, kalau bisa nyanggong kita sanggong nanti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 ekor guys. Perutnya luas, nggak ada perlindungan. Oke guys, cari sanggungan saja guys. Kena satu guys, alhamdulillah. Poin 1 guys. Ambil guys, belum hujan guys. Poin 1 guys, teman-teman. Saya coba nyanggong di tengah situ pakai daun nipah ini. Saya bawa daun nipah guys. Nah, udah turun guys. Karena saya lihat sering turun di sini guys. Kita bikin sanggungan di tengah situ guys. Sini guys. Situ guys, kita bikin sanggungan nanti. Oke. Guys, mudahan belibisnya mau mendekat guys. Sanggungannya sudah jadi. Sanggung sini guys. Kita tunggu saja. Bismillah. Guys, alhamdulillah poin.
Satu guys. Alhamdulillah. Dua kena guys, kena dua guys, masih jalan. Jatuh guys, jatuh guys. Alhamdulillah guys, sampai kepala. Dan guys, kita bertahan aja guys, siapa tahu belibisnya lebih banyak lagi. Kita tunggu aja guys. Hujan harinya guys, hujanan kita pas di tengah tambak nih guys. Bungkus plastik guys, kita bungkus plastik semua. Makanya kalau kita berburu waktu hujan jangan lupa kantong plastik guys. Hujan guys, ini sabar guys, asal nggak ngembun aja kameranya guys. Kita bertahan kita guys walaupun hujan. Basah uniknya guys. Guys, banyak turun guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini sekali tembak habis guys. Maka kita cari yang betul. Satu guys, alhamdulillah. Ternyata guys habis pas
reda hujan tadi, turun banyak guys, namun sayang cuma satu yang poin, belum rezeki guys. Mau double tadi lepas banget guys. Ada 5 guys. Cek guys, rapikan kembali guys. Lalu punya tambak, punya paman tambak guys, kita ambil buruannya dulu. Nah, hari sudah sore guys, kita pulang. Ambil hasil buru. Tiga guys.
Alhamdulillah rezekinya hari ini hujan-hujanan kita guys, kita semua. Salam satu laras guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ya teman-teman, karena hari sudah sore,